Kenapa ibu cerdas nggak perlu panik pas anak batuk? Karena udah stok madu Flybi di rumah. Batuk, tenggorokan perih dan gatal, tinggal kasih 2 sendok madu Flybi aja. Madu dengan rasa manis ini dari bahan-bahan herbal alami yang bantu meredakan batuk pada anak sampai orang dewasa juga bisa. Madu Flybi bantu melegakan tenggorokan dan menenangkan tenggorokan yang kering dan gatal. Sekarang bisa tetap santuy pas anak batuk karena ada madu Flybi. Jangan mau kalah kayak bunda-bunda ini yang stok Flybi. Yuk bunda, stok Flybi juga.